Beauty parlour o thangmani tei nogo kiphilwi sokphailiya bisi 29 umorni khoroksa hamjwk, mung Songita Debnath. Nokni thangmani jorao twlangwi thangkha 50,000 cash rang tei nogo tongmani joto rangchakni manwi khwnwi. Patimung Santri Bazar thanani Kajirkhil amchaio. Patimungni yagulo Santri Bazar thanao missing diary khlaikha hamjwkni bwsai Sanjoy Debnath. Abo hai kheno bihik Songita Debnath no kiphilwi mannani bagwi koktwma thumnairokno chubachu sankha hamjwkni bwsai Sanjoy Debnath. Phiyaba kwmamani salchinwini yagulobo tabukbo kwmajak hamjwkno naitugwi tikhlai manyakho police. আমার নাম সঞ্জয় দেবনাথ, আমি পৌর পরিষদের 7 নম্বর ওয়ার্ডে শান্তিবাজার বসবাসকারী। তারপরে আমার বউ গেছে গা আপনার 27 তারিখ নভেম্বরের 10টার দিকে বাইরেছে বিউটি পার্লার করিয়া শিখবো কইয়া বাড়ির থেকে। তারপরে আর ফোনও করছে না, ফোনটা সুইচ অফ। 12টার মধ্যে, 12টার পর থেকে ফোনটা সুইচ অফ। তারপরে এই আমার ঘর থেকে জিনিসপত্র, স্বর্ণের জিনিস 7 ভরি নিয়ে নিছে, আর টাকা পয়সা 50,000 টাকার মতন নিয়ে নিছে। তারপরে আমার শ্বশুরবাড়ি এটা লাগা অনেকবারই আমি কইছি তারারে, তারা খোঁজ করে, খোঁজ করে ওইরকম। আর আমার থানাতেও কইছি, থানাতেও এটা ইনকোয়ারি চলতে আছে, আর পরে দিয়ে আমার খবর কইব তারা কইছে, এই কথাই। এখনো পর্যন্ত থানা থেকে কোনো, মানে, ফিডব্যাক পাইছেন আপনি? না, এখনো পাইছি না কিছুই থানার থেকে। এখন কি চাইতেছেন আপনি? আমি চাইতে আছি এটা কই, এটা কেউ কি মারা কিডন্যাপ করে লাইছে, এটা আমি একটু তদন্ত চাই এটারে। Amchaini lukurokni khakamung kubun chwla bai kharwi thangkhwna o hamjwk hwnwi. Phiyaba kubui patimung tamo abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. Santri Bazarni simi Bikramni kokthum, Chini Khorang.